gukora ukwiha amategeko mpuzamahanga. Imikoranire ya Addis n'abagwanyi ubundi atigarukira mu magambo gusa, kuko yanagize ingaruka zirimo no gutwara ubuzima bw'abaturage. Guhera mu mwaka wa 2019 ibitero byambukiranya imipaka no kuvogera ikirere cy'u Rwanda bimaze kurenga Twitter, bikaba birimo n'ibisasu byarashwe n'ingabo za RDC zifatanyije na FDLR ku butaka bw'u Rwanda buri Mutarama 2025, bigahitana abantu 16 n'abandi amagana barahakomerekera. Amategeko mpuzamahanga, imikoranire ya Addis n'abagwanyi b'u Rwanda igarukira mu magambo gusa, kuko yanagize ingaruka zirimo no gutwara ubuzima bw'abaturage. Guhera mu mwaka wa 2019 ibitero byambukiranya imipaka no kuvogera ikirere cy'u Rwanda bimaze kurenga Twitter, bikaba birimo ibisasu byarashwe n'ingabo za RDC zifatanyije na FDLR ku butaka bw'u Rwanda muri Mutarama 2025, bigahitana abantu 16 n'abandi amagana barahakomerekera. Abandi amagana barakomerekera. Zifatanyije na FDLR ku butaka bw'u Rwanda muri Mutarama 2025, bigahitana abantu 16 abandi amagana barahakomerekera. Kuko ari ukwica amategeko mpuzamahanga, imikoranire ya Addis n'abagwanyi b'u Rwanda igarukira mu magambo gusa, kuko yanagize ingaruka zirimo no gutwara ubuzima bw'abaturage. Guhera mu mwaka wa 2019 yambukiranya imipaka no kuvogera ikirere cy'u Rwanda bimaze kurenga, byo bikaba birimo n'ibisasu byarashwe n'ingabo za RDC zifatanyije na FDLR